Sırrı abi, iyi misiniz? Ay Sırrı, ay Sırrı, ay Sırrı, ay. Sırrı yavrum, yavrum ben geldim yeğenim. Ben geldim. Sakın korkma. Fatma'nın yanında. Duydun mu sen beni? Bak Fatma'nın yanında. Uzun, uzun, uzun. Oy kurban oldum. Oy kurban oldum. Oh kızım. Nasıl oldu? Önce eşyalarını bulduk. Sonra da kendisini. Tek başına ağlıyordu burada. Birisi şikayette bulunmuş. Rahatsız oluyoruz diye. Sırrı abi. Bak Sırrı, bak. Gonca kız da geldi, gördün mü? Gonca kardeş, ben geldim. Geldim. Sözümü tuttum ben. Sözleştiğimiz yere geldim. Geldin ya kuzum. Oy kuzum. Korkma yavrum, korkma. Korkma. Sen hiçbir şeylerden korkma. Bize acık müsaade eder misiniz? Bir giyecek bir şeyler yok mu? Bir şey var mı da giydirem ben yavrumu? Sağ ol. Sağ ol. Kaldır bakana yani sen bırak Sırrı. Sen bırak yavrum, sen bırak. İşte o kadar bak. Gördün mü bak. Bak kurban olsunlar sana. Gel yavrum. Kim yapmış peki? Rıfat Atabey'in ismini zikretti sık sık. Ama demin GBT'sine baktırdım. Şahsın 46 raporu var. Yani şikayetçi olsa bile bir işlem yapamayız. Yani babam davasıyla ilgili şahitlik yapamayacak mı şimdi? Maalesef Gonca Hanım. Gel sen bırak. Ben seni giydireyim. Arama. Arama kızım, arama. Arama, zaten bırakıp gitmedi mi? Ha? Ondan bir hayır gelmez. Arama. Her şeyi öğrenmesi lazım babam. Ne arıyor bu hala ya? Kezban'a bak sen. Toprak seni reddetti canım. Reddetti. Sen keyfimden arıyorum. Gonca, arama. Telefon açılacak. Ne yüzsüz çıktı bu kız ya. Şükür vazgeçti. Toprak beni acil ara. Arar canım, oldu. Ciao Goncacık. Teşekkürler. Toprak. Lavaboya gittim de. Odalarımız yan yana değil mi? Bak aynı uçağa bindim, bir şey demedim. Tek kalamam, korkarım dedim. Aynı otele de geldim ama şartlarımızı daha fazla zorlamayalım Ece, tamam mı? Odalarımız farklı katlarda. Ya ben telefonumu buraya bırakmıştım. Gördün mü? Ha yo. Hiç görmedim. Acaba lavaboya gittiğimde biri mi aldı? Dur. Pardon, bakar mısınız? Buyurun efendim. Beyefendinin telefonu buradaydı. Gördünüz mü? Görmedim efendim. Nasıl ya? Telefon uçup gitti mi yani? Bu nasıl rezillik ya? Hayatımda görmedim böyle bir şey. Bir de 5 yıldız otel olacaksınız. O telefonu bulacaksınız. Duydunuz mu beni? Ece tamam.
Sakin. Tamam. Beyefendi, kameranız var değil mi? Var efendim. Tamamdır. Ya kamera kayıtlarınızı bir inceleseniz, sonra da netice alamıyorsanız bana söyleseniz de ben bir belki bayiye gitmem gerekecek. Tamamdır efendim. Gidelim. İnşallah bozuktur o kameralar.